Nyob zoo os, nyob zoo sawv ntxov na. No yuav sawv los hau qos tsuag rau kuv me noj na. Sawv los ua kua dis thiab hau qos tsuag thiab ua tshais rau kuv me noj na. No yog yav qos na, yav qos tsw ha na. Yav qos tsw ha, qos maum loj na. No ces yog nyob tim Nplog teb ces peb hu qos tsw ha yom. Qos tsawb los yog dab tsi ntawd tim Nplog teb kuv tsis tau pom yom no na, kuv nyob pem Npab Noob kuv tsis pom na. No yog lawv muag hauv tab laj loj, kuv tsis paub tias lawv cog teb chaws twg tuaj na. No ces nyob tim no thiaj muaj ntau ntau xwb, zoo nkaus tim Nplog kuv tsis tau pom los yog muaj kuv tsis paub xwb yom. Ces kuv muab qhov no hau tsuag rau. Hau tsuag ces kuv hlais no ha. Ib pliag kuv ua nab vam, kuv mam hlais qhov cia ua nab vam. Loj loj no ib pliag thiaj npo laib noj na, thaum muag los ces nws qab qab na. Rov qab ua kua dis no rau kuv niam noj na. Kuv niam yeej noj tsis tau laib mov txog tav no na, nws yeej tsis tau kam noj mov yom, nws ntshai tsam mob plab ces nws noj kua dis xwb na. Tab sis nws yeej noj tau zog, noj tau ntau zog na. Noj tau nqaij nquab nqaij w thiab noj tau kua dis ntau zog na. No ces yog cov qos na, hau qos rau kuv niam noj na. Ok, tam sim no ces kuv muab tsaug laib na. Muab tsaug laib lwm hnub es kuv niam zoo lawm no ces kuv mam los qhia cov tshuaj no rau nej na. Kuv mam li los qhia cov tshuaj no rau nej sawv daws na. Tam sim no ces kuv niam tseem zoo li no ces kuv tsis tau qhia na. Thiab kuv niam kuj noj ntau ntau yam thiab yom, tab sis mas cov tseem ceeb ces yog cov no na, cov no ces kuv twb ua thaum kuv niam noj tsis tau nqaij ces kuv muab rhaub rau kuv niam haus. Thiab kuj noj noj rau tau cov tshuaj thiab, tab sis cov before na, cov puag thaum ub na, cov thaum kuv niam tseem nyob tim Nplog ces kuv niam yeej noj cov no zoo xwb. Cov no ces yeej muaj neeg paub coob yom, tab sis mas kuj muaj ib co tsis tau paub thiab. Tab sis tsis muaj na, tsis muaj tim no na, ces hnub ib kuv tus niam laus lawv nyuam qhuav xa tuaj na. Nyuam qhuav xa tuaj txog ces muab rhaub rhaub kuv niam haus thiab. Kuj es kuv niam noj tau nqaij ces muab tsaws tshuaj rau kuv niam noj na. Ces kuv yeej muab cov nej qhia rau kuv tib si thiab ho kuv kuj noj rau tawm, kuv niam noj rau tawm cov tshuaj thiab ces kuj noj txhua tsav txhua yam na. Tab sis cov no ces yog kuv qhia cov puag thaum ub kuv niam yeej noj tas li na, ces kuv niam yeej ntxim cov no kawg li thiab na. Tab sis tam sim no kuv niam kuj mob loj loj thiab kuj tim ob peb qho thiab ces noj tsis ntxim li thiab yom, ces thaum koj ua haus ces koj noj cov twg los yeej ntxim thiab na. Ces lwm hnub kuv mam los qhia cov no rau nej na, es tej tug ntxim los thiaj li tau siv na. Ces kuv kuj los no qhia txog cov no thiab yom. Cov no no ces kuv tsis paub tias nws lub npe hu cas vim tias kuv tsis tau cog thiab kuv tsis paub nws tsob ntoo zoo li cas yom, tab sis kuv niam tais de tuaj thiab muaj neeg qhia rau kuv tias cov no zoo kiav txhab na. Ib yam koj ua raug tes raug taw tej koj muab cov no tsoo qhwv nws nqaws saib saib thiab, ces tej zaum nws yuav zoo rau kab phaub thiab, lawv kuj qhia tias zoo kab phaub thiab no mas. Ces ib yam yus lub ncauj plab to los hle tawv tej ntawd yus haus pais ces noj pais thiab haus pais ces nws yuav zoo sai thiab no, thiab nws kuj zoo cancer thiab no yom. Ces kuv kuj muab ob peb daim no tso nrog cov niag tshuaj ntawd na, tso nrog cov me nyuam noog ntawd na. Ces kuv yeej muab tsau tsau dej kuv niam haus lawm, rhaub rau kuv niam haus, tab sis mas kuv ua nqaij ntawd ces kuv kuj lam muab ob peb daim no tso rau thiab kom nws ho ua ib co kua liab liab rau thiab ces nws ho laib ob peb yam tshuaj thiab yom. Tsob no kuv tsis paub npe na, nej cov paub tshuaj nej yeej paub mas saib no na yom. Tsis yog kuv niam tais de tuaj na, kuv niam tus sister de tuaj ces kuv paub tias zoo dab tsi tab sis mas kuv tsis paub lub npe tshuaj na, ces thov txim ntau na. Ces yog nej saib nej yeej paub yom. Ok, ces zoo no na, yuav rau me me ntsev rau thiab na kom ib chim rau me xwb os, tias peb tseem nij cov kua no qhuav na. Nij cov kua no kom nws qhuav puag hauv ub tseg me aiv kom tau haus me me xwb na yom, ces thiaj los tshuaj na. Ces muab hau khwb rau ces no koj rau ntsev me xwb kom nws qhuav los ces nws thiaj li laib cov tshuaj thiab nws thiaj tsis daw ntsev na yom. Ces kuv muab hau khwb rau na. Kua ntau ntau no ces tuaj kuv yuav tsaws li ntev loo na, rau qhov cub me me xwb thiab. Tau na, los ua laib kua dim na, ua laib zaub tsuag thiab ua laib kua dim ces tshuav cov nqaij xwb yom. Tshuav cov nqaij ces ib pliag nqaij siav ces noj mov dua na. Ok, no ces yog kuv coj kuv me mus ntsib dov tawm na. Kuv me yuav mus ntsib dov tawm ib pliag na. Lawv nav mais hnub no ces wb yuav mus ntsib ib pliag seb zoo li cas na. Twb tuaj txog na, txog tab sis mas nws nyob ze tsev xwb ces tuaj sai sai xwb ces tseem tsis tau txog moo yom. Tsis tau txog moo ces wb nyob nraum tsheb no tos ib pliag txog moo wb mam pais hauv na. Vam thiab cia siab hais tias kuv niam yuav tsis tau tuaj dov tawm ntxiv lawm na. Tuaj ib ob zaug lawm xwb ces yuav tsis tau tuaj lawm, zoo siab li ntawd na. Ces wb twb los tshej npe tag na, ces wb los nyob no tos ib pliag lawv txog moo ces lawv mam li hu yus xwb na. Hu yus ces mam pais kuaj lawm xwb. Lawv lub hoo maum no kuj loj thiab dav kawg thiab na, kuj zoo kawg li thiab na. No ces lawv twb los noog, cov nurse twb los noog kuv me tag, lawv twb sau txhua yam yus no piav yus tej mob tej ntawd rau lawv tag na, ces wb tos tus dov tawm xwb na. Lawv lub hoo maum no, no nyob ze tsev. Koj tsa ko taw, mas los xij npe. Rub tus tes. Ob taub, lub hauv ob taub no koj tag mas txhob tso zis li mas tuaj lawv thiaj thaij laib. Haus thaum noj mov tas no ces pib haus maj mam haus ob peb pas ob peb pas ces haus kom txog moo ces kom tas no. Nyuaj siab. Cov niam tais no, pab viv ncaus no haus tsis tau dej li, tsab mob ntag lawm. Hnub no wb tuaj ntsib ces lawv kuj muab tshuaj thiab, tseem pais nqa tshuaj na, tshuaj me ntsis thiab. Tshuav ib qho thaij fais tag kis mam rov qab tuaj dua mam thaij rau nej saib dua na. Yug me nyuam mus kuaj me nyuam mas tseem tshaj ntawd. Nyob txaj nej tsis tau ua dua ne. Lawv cov naj mus lawv yeej ua tas li lawv tsis txaj, koj txaj koj. Nrog kuv niam thiab niam tais peb noj tshais na, nrog peb tsev neeg noj tshais na. Hnub no ces niam tais rov qab tuaj saib kuv niam wb ces peb rov qab noj tshais ua ke os. Nrog peb noj tshais ua ke os, peb noj qab qab tas zog li na. Peb noj ua ke thaum twg mas qab li qab xwb na. Noj mov txaj tau ob peb hnub, ib hnub. Hnub no ces peb muab rau mov ntawm rooj rau kuv me noj na. Ob hnub no kuv me noj mov tom txaj xwb. Hnub no ces tias kom me los nrog peb noj tom rooj no thiaj li qab thiab peb coob coob noj thiaj li qab no na. Ces tais Nyiaj tuaj saib thiab ces nqa tshuaj tuaj rau kuv me wb thiab ces tais Nyiaj tuaj nrog peb noj tshais thiab na. Neb wb sawv ntxov los ua tshais laib tab sis mas kuv twb rau ib qho rau kuv me noj puag thaum ntxov ntxov ces kuv me tias wb yuav mus rau tawm ces wb txhob txawm noj ces wb mus rau tawm los wb mam los noj tshais na. Ces kuv me tshaib tshaib plab thiab ces los rau mov rau kuv me noj ces kuv me nrog peb noj ua ke na. Nej cov nyob deb los ua, nej pom tej no nej ho tso siab thiab os, nej txhob txhawj thiab na. Me kuj noj mov thiab, nws kuj nyob nws thiab os. Kuj ua tsaug ntau rau kuv tus niam laus thiab niam tais, kuv me tus niam tais os, kuv me cov niam tais thiab no cov viv ncaus lawv kuj no pab pab nrhiav tshuaj thiab ua txij tog txij peg li cov laus hais li yom. Peb ces yeej tas tswv yim tas li na, ua txij tog txij peg rau kuv me li thiab. Vam thiab cia siab hais tias yuav kaj zuj zus pais thiab yuav zoo raws li sawv daws lub siab xav thiab no na. Es kuv coj kuv me thiab niam tais peb los ntsib nej li no xwb os. Peb mam rov qab ntsib nej rau ib chim los yog tag kis dua na, nyob zoo nej os.